Turas mu dheireadh cha robh mi really ag èisteachd ri Marie agus, yeah, on a chaidh sinn dhachaigh bha beagan còmhraidh agus, yeah. Right. Càit an do chuir mi am pìos eile? Air an làr. A-nis tha mi ag èisteachd agus làn misneachd agus tha plana aig Marie agus tha mise dìreach ag aontachadh leis. Chan fheum sin a bhith a-staigh ann. Right, so dè eile a dh'fheumas a bhith a-staigh ann? Chan eil sin ro, chan eil sin a' dol a choimhead snog. Right, go with it. Dèan e ma-thà. It's, you know what? It's consistent and it's a nice design. Yeah, it is, definitely. I don't mind that. No, I think it's very creative. Yes, I like it. Airson an fhìrinn innse, chòrd e rium. Bha rudeigin trang, rudeigin chaotic, uaireannan. Bha e gu math feargach aig an deireadh. Chan eil trì làmhan agam. Oh, fuirich. Okay, go. Chan eil ach dà làmh agam. Right, okay, fuirich mionaid. Ach, cha robh. Well, yeah, bha thu ag èigheachd orm nuair a bha mise a' feuchainn ri rudeigin a dhèanamh, ach o chionn 5 mionaidean bhon a sin, bha thusa a' feuchainn ri sin aon rud a dhèanamh, agus bha mise ag èigheachd ort. Aye. Co-dhiù. There's no bottom here, I don't know. Is that so the cups can dry or what? I don't know. I'm not... It's exciting anyway. Yeah. The plates can dry on the floor. The shelf's no fixed, but... Oh, it's made in the UK. I don't think it's oven to tableware. It'll be all right, aye.